Қаламыздың аудандарында да Наурыз мейрамы тойланды. Петропавлдағы Ситимол ойын-сауық орталығында мерекелік атмосфера. Мұнда ән де шырқалуда, би де биленуде. Концерттік бағдарламаның шымылдығын Ақан Сері атындағы облыстық филармонияның әртістері ашты. Олардың туындыларын тұрғындар тамсана тыңдады. Наурыз мейрамын спорттық ойындарсыз елестету мүмкін емес. Орталыққа жиылған жігіттер арқан тартудан сынға түсті. Жеңімпаздарға шағын сыйлықтар таратылды. Білген маңызды Наурыз берекенің бастауы. Мейрамда адамдар бұрынғы реніштерді ұмытып, жүздесулері бір-біріне тілек білдірулері тиіс. Осы мейрамда бар қазақ ұлты бірігіп, дастарханда бір осы мейрамды тойлап, басымызды қосып, қуанышпен бөлісіп отыру, бір-бірімізге жақсы тілектер айту, осы Наурыз мерекесі құт береке алып келсін бәрімізге. Наурыз ең керемет мереке. Елімізде ауыз біршілік болсын. Барша халыққа тек жақсылық тілеймін. Шара соңында петропавлдықтар дәмді тағам мен тәтті шайдан ауыз дейді.